Okay, everybody. There were 1,000 different ways to approach this module. You will feel that it won't reach your expectation. I will tell you right away. My option was, let's create very basic diagrams with an idea of what I want the players to do. And then these behaviors, we are going to practice them with the team throughout these 3 days. We don't need to focus too much on the drawings. There are more things that we can talk about than the drawings in themselves. ตอนเราเห็นโมดูลนี้เราคิดว่าบางทีเราต้องมากับไอเดียที่เราใส่ได้อยู่ในเดือนเนาะต้องเห็นง่ายเนาะให้พอจบเข้าใจและให้นักกีฬาเข้าใจสุดท้ายเราบอกว่าเรามีความคิดว่าพอสิเห็นไอเดียที่ตอนเราซ้อมอันนี้ตัวหนึ่งพอเห็นได้บวกมือหนึ่งเนาะพอเห็นได้ I could come here, put a lot of videos, and be busy. Maybe, okay, and the time flies, and maybe you wouldn't learn anything particular, but it would be a nice time. 1 hour and a half watching videos of counter-attacks or positional play. That I know that you can do with your team or with your free time. บางทีเราคิดว่าบางทีเราให้พอจบดูวิดีโอซื่อๆ1 ชั่วโมงครึ่งบางทีพอจบสนใจพอจบมาแต่ว่าสุดท้ายเราคิดว่าเราอยากเราอยากอธิบายเราอยากปรึกษาพอจบเราอยากพอจบมีคำถาม We've talked about this. This is the obvious thing. No need to picture of this, but I'm joking. This is the obvious thing that I wanted to put here because sometimes we get so fazed about a specific style that we forget that the goal of the game and the most efficient is to score a goal. That what we want is to win the game. Doesn't matter how you do it, there are a million different ways. There's no need to copy or to, for instance, possession, to do it as an objective in itself. So that you create exercises where it's all about ball possession and you forget that the goal of the game needs to have a goal there and that you try to score. สุดท้ายเนาะเป้าหมายของเทบาเป้าหมายมือแข่งเป็นไงได้เก็บ3 แต้มเนาะได้เก็บชัยชนะอันนี้เป็นเป้าหมายของเทบา Some of you already know this, some of you already do this. The idea is that it gives you a structure, a way of thinking and maybe putting your ideas into boxes. So when we think about the game model, we can think about 2 dimensions, a structural one and a functional one. When we talk about the structural dimension of the game,มี structural and which one is the other one? Function. เนาะตอนพอจบมาเก็บไอเดียตอนพอจบให้เป็นฝึกซ้อมมี2 อย่างเนาะเบอร์ 1เป็น structural เนาะเบอร์ 2 sorry which one is it? Functional. Structure and functions. เบอร์ 1เป็น structural เบอร์ 2เป็น functional เนาะเป็น2 อย่างที่พอจบต้องใส่ตอนพอจบให้เป็นฝึกซ้อม It's not necessarily about what comes first, but it's true. Why do I start with the tactical formation or the system of play, this structural dimension? Because usually it's very difficult that you put any exercise, an 11v11, any game, whatever it may be, that it doesn't have a structure. You might not even have an idea, doesn't matter. But the players usually are put there and they start playing with a given structure. That's why we start with this. พอจบเริ่มเก็บ functional ได้พอจบเริ่มเก็บ structural ได้แต่ว่าเราแนะนำพอจบเริ่มเก็บ structural. It's advisable for you to have a main tactical formation or system of play, doesn't matter, they are called differently around the world. And it doesn't necessarily need to be 4-3-3 and it's the same player disposition or setup, attacking or defending. And you can define that when you are building your game model. เนาะ
พวกเจ้าต้องเริ่มกับระบบที่พวกเจ้าอยากใส่บางทีพวกเจ้าอยากใส่4-3-3แต่ว่าตอนมันเกมบุกบางที4-3-3เปลี่ยนเป็นบุก3-2-4-1หรือ3-4-3แล้วแต่พวกเจ้าหรือเกมฮับคือการนอนบางทีตอนฮับประมาณ4-3-3พวกเจ้าเปลี่ยนระบบ Do you have an alternative? Maybe you do, but do you have it with the ideas put down on paper or clear so that you can talk with your players and communicate with them better? I advise you to always have it's your plan B in terms of structure, in terms of the system of play that you are going to use. เราแนะนำพวกเจ้าบางที่มีไอเดียที่หนึ่งพวกเจ้าอยากใช้ระบบเป็น4-3-3แต่ว่าเราแนะนำพวกเจ้ามีไอเดียที่สองถ้าใช้4-3-3บ่ได้ต้องมากับไอเดียใหม่เลยต้องอธิบายไอเดียนี้ให้นักกีฬา We as coaches always complain about time. Time. We need time. We don't have time. We need more time to apply our idea. But it's true that the vast majority of the time you will spend working on your main system, but it's advisable, even in some exercises, that you put the other team playing in your alternative system. Sometimes it can be the opponent, but sometimes it can be your own alternative system. That gives you many advantages. You are practicing two at the same time, and it also, you can be practicing for the future when you face a team with that setup. เราแนะนำพวกเจ้าแน่นอนผู้ฝึกมักบอกว่าต้องใช้เวลา 100% ต้องใช้เวลาแต่ว่าคือตอนซ้อมต้องลงทีมกับทีมตัวเองบางทีเป็นตัวจริงที่ระบบที่พวกเจ้าอยากใช้เป็นอันนี้เป็นอย่างเป็น4-3-3แต่ว่าทีมที่สองบางทีพวกเจ้ามีเป็นพวกเจ้าเรียกว่าเป็น plan B plan B บางทีเป็น4-2-3-1ทีมที่สองให้พวกเจ้าใช้ระบบ4-2-3-1เฮ็ดสองอย่างในเวลาเดียวกันก็ได้ I'm not the police. If you don't want an alternative system, it's fine. Some coaches, what they usually do, you are losing the game, last 5 minutes, and you put the center back up ahead, and you want long balls. But if your players don't have an idea, don't have 5 minutes of practice, just imagine how much more efficient it would be if you just have 5 minutes of video of you practicing and showing the players. If we need to go to this, you approach the second ball here, and you are just positioned here to make a flick to the movement. Instead of you are in the game, you are feeling, things are not looking good, and then you pray. This is just to give you that idea of let's define this everything clear. บางทีพวกเจ้ายังใช้ระบบอันเดียวอันนี้แล้วแต่พวกเจ้าแล้วแต่สไตล์ของผู้ฝึกแต่ว่าบางที5 นาทีสุดท้ายพวกเจ้าเสีย1-0พวกเจ้ามาเก็บไอเดียเอากองหน้าเซนเตอร์แบ็กใส่เป็นกองหน้าเราบานยาวเราแนะนำถ้าอันนี้เป็นสไตล์ของพวกเจ้าใส่แต่ระบบเดียวพวกเจ้าใช้เวลากับนักกีฬาอธิบายก่อนมือแข่งโมเมนต์ว่ามือแข่งแล้ว5 นาทีสุดท้ายพวกเจ้าบอกเซนเตอร์แบ็กโอเคขึ้นเลยไปเป็นกองหน้าให้พวกเจ้านั่งกับนักกีฬาก่อนอธิบายพวกเจ้าต้องการอย่าง Tactical missions. What do you want each player of every position in your system to do? What are the characteristics of the players in your system? The names: goal player, goalkeeper, central defender. It's not for you to follow. It comes from each and every one of you. I try as much as I can to run away from defensive midfielder, attacking midfielder, because sometimes the names have an impact even on the players. And left defender, and you know nowadays what you expect from your fullbacks or your wingbacks are players that are sometimes more active up the pitch than defending. That's the only reason. พวกเจ้าต้องอธิบายให้นักกีฬาพวกเจ้าต้องการอย่างจากนักกีฬาตอนเกมบุกตอนเกมฮับตอนมีบ้านตอนบ่มีบ้านตอน transition อีกอันหนึ่งที่เราแนะนำเป็นคือตำแหน่งของนักกีฬาบางที
เขาจะเป็นว่าเป็นฟุตบักเนาะภาษาอังกฤษจะเป็นแบ็คเป็นคือเป็นกองหลังแต่ว่าในที่บ้านในปัจจุบันนี้ฟุตบักเป็นคนเป็นคือปีกเนาะคือสวยเกมบุกคือการกับบุกเนาะบางทีเขาเป็นว่าเป็นการทับแต่ว่าบางทีพวกเจ้าอยากใส่บุกเป็นการบุกเนาะ Put it on paper. I know that you are reaching the pro. I know that you know what you want from every player. But once you start to put your ideas in writing, you will see that maybe there are some even conflicting ones where you want a player to do everything and the contrary. So the more you can make it clear, it will be better for you when you are searching for players. I will go into this more deeply tomorrow, where we will go over general ideas of what each player should look like for every position, with data and subjectively too. เราแนะนำอีกตัวหนึ่งเขียนไอเดียของพระเจ้าเขียนทั่วแบบของพระเจ้าบางทีตอนพระเจ้าเขียนก็ค่อยต้องการจังซี่กับเซ็นเตอร์แบ็กตอนเฮามีบ้านตอนเฮาบ่มีบ้านตอนพระเจ้าเขียนบางทีพระเจ้าเข้าใจว่าโอ้อันนี้ค่อยเฮ็ดได้แต่บางทีอันนี้ค่อยเฮ็ดบ่ได้หรือถ้าค่อยเฮ็ดอยากเฮ็ดแบบนี้นั่นจะมีปัญหาถ้าพระเจ้าเขียนเนาะพระเจ้าเข้าใจอันนี้เฮ็ดได้หรือเฮ็ดบ่ได้ No, there are many football actions. I didn't put all of them here. Know what you expect from every player position in terms of these actions, and also be aware that when you put a stamp mark on the player where he's a good passer, he's a poor passer. What is that? I give him 4 stars, 2 stars rated. When did you see him perform? Against who did he perform? What style of play did he belong to? Who was around him? All of that matters when you are characterizing your player. So this is the structural dimension. So you recommend to characterize a player, right? You recommend to do it. Yeah. The idea is that when you make a characterization of the player, that you run away as much as you can from giving a definitive mark. You need to add information to it, context. เราแนะนำพระเจ้าเขียนรายละเอียดของนักกีฬาอันนี้จุดแข็งของนักกีฬาอันนี้จุดอ่อนของนักกีฬาแต่ว่าบ่ต้องเฮ็ดหลังจากเบิ่งเกมนึงแล้วก็เขียนเลยบ่เพราะว่าบางทีพระเจ้าเทกับทีมที่อ่อนเนาะหรือไปกับทีมที่แข็งหรือบางทีนักกีฬายังบ่เข้าใจระบบเนาะหลังจากได้เกมพระเจ้าต้องเขียนอันนี้จุดอ่อนอันนี้จุดแข็งพระเจ้าต้องการอีหยังจากนักกีฬานี้เราเฮ็ดได้หรือเราเฮ็ดบ่ได้ I couldn't run away from this psychological and physical characteristics. We are just one body. Our brain is in here. If you know about Raymond Verheijen's theory, it will be clear for you. We are one person, one individuality. But it's true that when you characterize a player, there are things like body composition, the height, the center of gravity. All of these things matter when you characterize different playing positions, and also in terms of psychological characteristics. It's not that you run through a check of the brain. What do I do? And I'm sure you do too. Does the player make many fouls, like we were talking before? Does he react when he's fouled? How is his temper? All of these things matter when you are scouting or evaluating your ตอนพระเจ้าเขียนรายละเอียดของนักกีฬาพระเจ้าต้องคิด2อย่างคือหนึ่งพระเจ้าเป็นว่าเป็น physical หรือสองเป็น psychological physiกิเป็นคือนักกีฬาเป็นสูงหรือบ่สูงนักกีฬาตุ้ยหรือนักกีฬาเป็นจอยเนาะนักกีฬาเล่นบ่ฮู้50 กิโลเมตรได้หรือบ่ได้เนาะหรือ psychological เป็นคือนักกีฬาเป็นคนใจร้อนหรือเป็นคนใจเย็นเราคิดไว้หรือบ่คิดไว้ And you don't want everybody the same. It's not what I am saying. You don't want everybody to be nice and well-behaved and don't feel the game. It's not what I'm saying. But, as you all know, it depends on the zone of the pitch. Maybe you don't want to lose cannons in your back line, making penalties, making fouls. Maybe you don't mind having those players that are more
sometimes we call them irresponsible, or players that don't feel so much the pressure, that they go for the 1v1, they might lose the ball, but they want it again. Maybe you want them up the field, or you don't want them close to your own goal. เนาะอีกการหนึ่งที่พ่อเจ้าต้องคิดต้องพ่อเจ้าเขียนจุดอ่อนจุดแข็งของนักกีฬาคือนักกีฬาที่ตำแหน่งใดถ้าที่ปีกน้องบางทีพ่อเจ้าอยากได้นักกีฬาที่มีความไวหรือที่นึ่งได้แต่ว่าถ้าเป็นกองหลังเนาะถ้าเป็นเซนเตอร์แบ็กบางทีถ้าที่นึ่งบ่ได้นั้นมันบ่สำคัญเนาะอันนี้เราจะสอนของพ่อเจ้าแล้วแต่ตำแหน่งของนักกีฬา When we go to the functional dimension, we start to do something that is we start to divide something that is very difficult to divide. The game is ever changing. One moment you are attacking, one moment you are defending. But it's true that when it comes to the phases of play, or the team functions, if you are used to that terminology, there's one thing that's clear. When the team has the ball, is attacking. When the team doesn't have a ball, is defending. And this matters. This matters. ตอนพ่อเจ้าเริ่มจาก functional มีสองอย่างเนาะเกมบุกกับเกมรับตอนทีมเฮามีบ้านเป็นเกมบุกแน่นอนเป็นเกมบุกตอนทีมเฮาบ่มีบ้านเป็นเกมรับ Because I respect if any one of you thinks that way. I've worked with coaches even in the senior national team that thought about that way, or at least talked about it, that would say, oh no, when I'm without the ball, I'm also attacking. When my team has the ball, I'm also defending. I'm doing everything at the same time. My players are preparing. Listen, in order to be more clear, your team either has possession of the ball or it hasn't. What can change is that you can have players that are not actively attacking the opposing team goal, and they are positioned in a way that they give balance to the team. But they are not defending. The team has the ball. If a colleague passes him the ball, he's attacking. So it's important that this is very clear in your head. ผู้ฝึกบางคนคิดว่าบ่มีเกมบุกบ่มีเกมรับบางคนคิดว่ามีแต่เกมบุกบางทีเฮาบ่มีบ้านแต่ว่าเฮายังบุกอยู่เพราะเฮาบิ๊กซุ่มเนาะอันนี้เป็นแบบอย่างแต่ว่าเราแนะนำเฮ็ดบ่ยากเนาะเฮ็ดง่ายเป็นคือมีเกมบุกเป็นต้นเฮามีบ้านเกมรับเป็นต้นเฮาบ่มีบ้าน If you think about it, this is the most clear way in which you can analyze a football game. Either you have the ball or you don't have the ball. Because when we enter what I learned this way to call the moments of play, we are entering an area where you cannot define. You know when it starts, but you don't know when it finishes. When you are attacking, you know when you started with the possession where it ends. When you are defending, the same. But you know when you win the ball back, but the transition moment might last 3 seconds, 2 seconds, 10 seconds. You just don't know. It's a matter of subjectivity. It's your personal evaluation of the situation. เนาะอีกเทื่อนึงเราแนะนำมีเกมบุกกับเกมรับต้นเฮามีบ้านเป็นเกมบุกต้นเฮาบ่มีบ้านเป็นเกมรับเพราะว่าปัญหากับ transition เนาะบุกเป็นรับเป็นบุกเนาะมันใช้เวลาโดนสั่นได้ตอนบาลเซีย transition เป็นบุกเป็นรับเนาะแม่นบ่ถ้าบุกเป็นรับใช้เวลาโดนสั่นได้2วินาที3วินาที10วินาทีเฮาบ่ฮู้เนาะ In the end of the day, I'm giving you an option. Some of you already work like this. It's not to be followed. There are many coaches, even where I come from, that say, for me, the game has 5 moments. No phases, 5 moments. It's offensive organization, transition to defend, transition to attack, defensive organization, set plays. And they put the set plays together. Others say it's 6 moments. You do whatever you feel like. But have a structure in your way of thinking. And just be aware that you can actually put your finger when the action starts, when we are talking about transitions and set plays, but you don't know how long it will last. It's a matter of your own personal analysis.
ผู้ฝึกบางคนคิดว่าผมมีแต่เกมบุ๊กจะเป็นเกมฮับมีเกมบุ๊กเกมฮับ transition บุ๊กเป็นฮับเป็นบุ๊ก set piece มี5เนาะแต่ว่าเราบอกว่าจนพวกเจ้าลืมเนาะจนพวกเจ้ามาจากไอเดียจากฟุกเกมเราแนะนำพวกเจ้ามีแต่2เนาะมีเกมบุ๊กกับเกมฮับ We enter again a subjective part, methods of play. I'm sure you know about it, I'm sure you've learned it in different ways. When we talk about attack or attacking methods, usually we follow these three. Counter-attack, fast attack, positional attack. It was not the purpose of the course to go over them. If you want me, I'll just go over briefly on what characterizes them. Is that a good idea, or you don't care about it? Yeah? เนาะตอนเกมบุ๊กมี1 2 3มี counter attack คือ2เป็น fast attack เนาะเป็นตนใส่ความไวเนาะความไวไล่ตนเกมบุ๊กหรือเป็น positional attack เนาะมี1 2 3 As you've seen from my CV, I've seen a lot of theories over the years. I've seen some differences here, that's why I like to always approach it. When you talk about counter-attack, you always talk about a recovery of the ball at to happen. It's difficult for you to characterize a counter-attack that had a moment where the team recovered the ball somewhere on the pitch. We are talking about a quick transition, a quick change of attitude from the players, simple football actions, and a rapid time, a fast time between where you got the ball and reaching or trying to reach the opposing team goal. เนาะกับ counter attack พวกเจ้าลืมcounter attack ลืมตนพวกเจ้าบ่มีบ้านเนาะงั้นจังหวะที่ตนพวกเจ้าบ่มีบ้านพวกเจ้าได้บ้านแล้วก็บุกใส่ความไวเนาะอันนี้เป็น counter attack ลืมตนบ่มีบ้านแล้วตนพวกเจ้ามีบ้าน Because when I started learning, maybe you too, sometimes we hear, oh, it's a time frame. Counter-attack for me, 8 seconds stops. If it's over 8 seconds, it's not counter-attack. When we start to put limits and boundaries, we are missing on information. Why is this is also important? If you get access to data, Y Scouts, sports base, doesn't matter, or your scouts come to you, the president come to you with the reports, there's counter-attacks, there's positional attacks there. How were they made? If you don't know, you might be criticized for something that was not properly or not correctly analyzed. Sometimes these platforms, what they do is that they define seconds, because they need to have something that's objective. But this is not a matter of objectivity. This depends on sometimes 1 more second, it was the finish and everything. ปัญหาตนพวกเจ้าเบิ่ง data กับ counter attack เนาะเป็น counter attack ใช้เวลาเท่าไหร่ใช้5 วินาทีบ่ใช้7 วินาที10 วินาทีเนาะเฮาบ่ฮู้เนาะบางทีพวกเจ้ายิงบุกเข้าอยู่ใน8 วินาทีเป็นคือโอเคพวกเจ้าเฮ็ด counter attack ยิงบุกเข้าแต่ว่าอีก1 วินาทีพวกเจ้ายิงเข้ายังเป็น counter attack หรือบ่อันนี้เป็นปัญหาตรงพวกเจ้าอ่าน data ของ counter attack เนาะ But usually, we can all agree on this. Few players, few actions, quick reaction, and a recovery yet to happen. And I will set up the fast attack defense. The defensive organization is not balanced of the opponent. Think about it. You are a team with a lot of possession, upfield. You recover balls. Sometimes it's not possible to counter-attack because of the way the opponent is playing. That's why these things need to be subjectively analyzed, not objective. เนาะตอนพวกเจ้าเบิ่ง data ของcounter attack เนาะบางทีเป็นพวกเจ้าเป็นทีมที่มักมีบ้านเนาะมี possession หลายแล้วก็มีบ้านอยู่ในโซนของผู้ต่อสู้ถ้าพวกเจ้าติดจังซี่พวกเจ้าใส่ counter attack บ่ได้เป็นหยังเพราะว่าผู้ต่อสู้อยู่ในโซนตัวเองแล้วเนาะ And that's the main difference to fast attack. The truth is, you can build up from the back and still, at some moment, you go
straight to the goal and it will be a fast attack. Differences from counter-attack. There was no recovery there. There was no recovery moment. And the defensive organization of the opposing team is there. It's balanced. And now we go to the tricky part. But what do I mean with balanced defensive organization? No. แต่ว่า fast attack บ่คือกัน counter attack พวกเจ้าลึกเป็นจนทีมพวกเจ้าบ่มีบอลเนาะ แต่ว่ากับ fast attack ทีมพวกเจ้ามีบอลแล้วเนาะบางทีมีญี่ปุ่น2บอลญี่ปุ่น2บอลแล้วก็ลึกกับ fast attack เนาะใช้เวลาบ่หลายใช้ความไวแต่ว่าจังหวะนี้ลึกจนพวกเจ้ามีบอลแล้ว I will tell you how I was taught from who actually wrote these theories, and it was like, because what's balance? Can I be balanced with one player? Difficult. At least it's very difficult. Can I be balanced with two? Who wrote this? And his idea is that with two players, it's not possible to have balance. But once again, this is a reference that you need to, even and I was a student, I was a professor with him, I couldn't teach this to my students or within my staff when we talked about. Because when you work with your defenders, when you work with your defenders, for instance, in a 3v2 situation, there are ways when if you teach them how to support themselves, you are only two, but you can still condition the opposition in a way that you don't lose balance. So, but usually we distinguish with the number. From 3, we can have balance without less than 3 players. It can be a counter-attack, if not, only a fast attack. อีกอันหนึงที่บ่คือกับ counter attack หรือกับ fast attack ตอนพวกเจ้าเฮ็ดเป็น counter attack ผู้ต่อสู้ของหลังของผู้ต่อสู้เกมรับของผู้ต่อสู้ยังบ่บาลานซ์เนาะพอเขาเจ้ากำลังบุกบาลเสียพวกเจ้าเฮ็ดเป็น counter attack เนาะแต่ว่าตอนนี้ fast attack ปกติผู้ต่อสู้ของหลังของผู้ต่อสู้ยังบาลานซ์อยู่เพราะว่าเขาเจ้าบ่มีบอลเนาะแต่ว่าเราให้คำถามเนาะคือเฮาเริ่มบอกว่าทีมของผู้ต่อสู้ของหลังเนาะมีบาลานซ์หรือบ่มีเริ่มจากคน2คนบ่2คนบ่พอเนาะยังบ่บาลานซ์เด้แต่ว่าจาก3คนต่อไปเขาจะว่าเป็นบาลานซ์แล้ว I may have made a mistake, that's why I want to go over it again. Fast attack can happen either when you recover the ball or when you already have the ball. If I made a mistake there, let me be clear. That's the idea that I was telling you, that sometimes you recover the ball, but the defense is all there. There's 10 guys ahead of me. How can I call it a counter-attack if I have those? And why this matters? Because when you go to the exercises, you can create situations, and we will do some over these days, where you can practice this, either when you are attacking a team like that, or when you are wanting to go for the counter as a team. แล้วอธิบายหน่อยนึงเกี่ยวกับ counter attack หรือ fast attack เนาะบางทีพวกเจ้าเริ่ม fast attack จนพวกเจ้ายังบ่มีบอลคือ counter attack แต่ว่าเกมรับของผู้ต่อสู้มันบาลานซ์แล้วจน counter attack ยังบ่บาลานซ์ These are things, and nowadays, as you know, a team doesn't always counter-attack or always with the other team. Why this matters for your idea? Which is your preferred method of play? I'm pretty sure that if you evaluate your training sessions, you are spending much time on one or the other, or at least more time on the positional or more time on more fast type of attack situations. And this matters. What is your preferred style? How do your team most of the time actually is playing the game? จนพวกเจ้าให้เป็นฝึกซ้อมเนาะพวกเจ้าต้องคิดว่าพวกเจ้าต้องการอย่างอันนี้เราเทสต์ของพวกเจ้าบางทีมัน counter attack บางทีมัน fast attack หรือบางทีมันเป็น positional attack เนาะอันนี้เราแต่สตาฟของพวกเจ้าเราแต่ทีมของพวกเจ้า Once again, when you are analyzing teams, this is subjective. When you are seeing the most important thing is that you, with the staff that you work with, have a very clear and are very close when seeing how a team actually approaches this. In terms of defense, usually we can see 4 different methods of play. Individual, it's the player marking, individual marking, man marking, woman marking, however you want to put it.
not that many teams do that nowadays, but when you have to face one of those teams, you struggle. Because the players are not used to these days to face this type of opposition. อย่างนี้เกมฮับเนาะมี1 2 3 4เราเริ่มจากเบอร์หนึ่งเป็นถ้าเราว่าเป็น individual defense แปลว่าความหมายเป็นคือเป็น1 ต่อ 1ตลอดเนาะ And it's in terms of the demands, it's extremely hard for the players because they can be running to different areas and zones of the pitch because their reference is the opponent, the direct opponent. It's not about zonal, it's about getting with this man. Let me just say this to you, maybe you have seen it already. Some teams don't do individual defense predominantly, but they are starting to do it in the opposing team's goal kicks or when they start to build from the back to condition and they put every opposing player man marked or individual marked. And then they change to zonal defense. Sorry. เรื่อง individual เนาะเราบอกว่ามันยากเนาะบางทีถ้าพอจอเฮ็ด individual 100%ถ้าสมมุติว่าพอจอเป็นกองหลังเนาะพอจอต้องอยู่กับกองหน้าของผู้ต่อสู้แต่บางทีกองหน้าเราไปเอาไว้อยู่โซนหนึ่งของข้าเจ้าเนาะแต่กองหลังต้องไปกับเราขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแต่ว่าบางทีเฮ็ด individual defense แต่ว่าบางทีลุ้นได้โซน3หรือโซน1ของพอเจ้าเนาะจนผู้ต่อสู้เข้าอยู่ในโซนนี้พอเจ้าเริ่มกับ individual Mixed defense, okay. It's a mix between individual and zonal. Does it really matter? Sometimes it does. Because you can be talking about having just 1 or 2 players in your team. It depends on the balance of forces against who you are playing. If you put an individual marker in that central playmaker of the opposing team, it can change the game. I remember Iran against Portugal way back, I guess it was 2018 in the World Cup, and Carlos Queiroz is savvy, very savvy in that regard. 5 minutes into the game, 1 man on top of William Carvalho, because he was the man always receiving the ball from 1 man there. And the other team struggles, Portugal struggles, because all of a sudden, the way they can get out of the back, it's closed. Because there's a guy, he doesn't care about anything else. This one won't touch the ball, or won't turn. So there are some advantages to work with some of these particularities. บางคนเป็น mixed defense เป็นบางคนเฮ็ดเป็น individual แล้วบางคนเฮ็ดเป็น zonal เนาะแล้วเฮ็ดเป็นอย่างคือกับทีมชาติโปรตุเกสตอนที่กับทีมชาติอิหร่านบรรลุเนาะปี2014อันนั้นตอนทีมชาติโปรตุเกสสร้างโอกาสเขาเจ้าเอาเบอร์ผู้ที่ชื่อวิลเลียมคาร์วาโลเนาะแล้วได้บอลตลอดเนาะหลังจาก5 นาทีของผู้ฝึกของทีมชาติอิหร่านเราใส่คนหนึ่งเป็นอยู่กับเราตลอดเนาะอันนี้เป็น individual แต่ว่าคนอื่นเฮ็ดเป็น zonal แต่ว่าเขาเจ้าบ่อยากผู้นี้มีบ้านเนาะเขาเจ้าใส่ผู้หนึ่งอยู่กับเราตลอด And listen, sometimes you'll have to do it inside the game. Don't die with your idea. If you die with your idea, you're not doing yourself any good. What I'm saying is that maybe you didn't coach this, maybe you never prepared the player to do it, but the game is demanding it to happen. Do it. Try to survive. Sometimes this needs to happen. Or we need to adjust. เนาะเราให้พระเจ้าคิดจนมือแข่งเนาะในเกมพระเจ้าเห็นว่าคือเป็นอย่างกับผู้ที่สร้างโอกาสเนาะนักกีฬาของผู้ต่อสู้พระเจ้าเห็นพระเจ้า analyze พระเจ้ามีไอเดียเนาะผู้เก่งของพระเจ้าบ่มี individual เลยอันนี้เป็นไอเดียของพระเจ้าแต่ว่าพระเจ้าเห็นผู้ต่อสู้เราใส่แต่ผู้นี้เราได้บอลตลอดเนาะเราบอกว่าพระเจ้าต้องมากับไอเดียเนาะบางทีใส่ผู้นึงเป็น individual กับเราบางทีพระเจ้าบ่เคยซ้อมแต่ว่าไม่ยากเนาะพระเจ้าบ่ได้บอลเลยเพราะว่าผู้ต่อสู้ติดจังซี่อยู่ในเกมพระเจ้าต้องมากับไอเดียใหม่ This obviously has been in place for some time now. I'm not telling you anything new. In terms of zonal, we are talking about a collective effort. It's a more distributed in terms of in technical missions. The main difference usually is that when you see a team full zonal, the players don't go outside of their zones.
They are very restricted, constrained. You practice that way, and they stay within that area that they need to play. Even if it sometimes is against your own team, but the player, that's his function, and he fulfills it. When we talk about zonal pressing, we are talking about players having different zones, but also having the freedom to go outside of their zone and to help and to balance, synchronize with his teammates. บุษามเป็นโซนเนาะเป็นคือผู้นี้ตรงอยู่ในโซนนี้เนาะแต่ว่าเราแนะนำพอจอถ้าพอจอมันเป็นโซนเนาะเป็นตัวตรงเป็นภาษาอังกฤษเขาจะว่าเป็น flexible เนาะเป็นคือพอต้องคิดว่าโอเคผู้นี้เราต้องอยู่ในโซนนี้เนาะเราแต่นาทีที่หนึ่งพอนาทีสุดท้ายเราต้องอยู่ในโซนนี้เนาะเราบอกว่าอันนี้คือน่าจะมีปัญหาเนาะ If you follow more of the theory of Raymond Verheyen, you will see that the connections here are, when you talk about team functions, here is the phases of play, either team is attacking or defending. When we go now to the team tasks, here I'll put it as the stages of play. The team tasks, he defines them as being, you are either creating set chances or scoring them. This is very objective. He did an update to his theory recently. This is very objective. From the moment you have the ball until that final moment where you try to finish, you are creating. When you finish, you are scoring. Let me now go a little bit deeper on this aspect for you. เดี๋ยวนี้กับเกมบุ๊กมีสองอย่างเนาะอันนี้เป็นเป้าหมายของเกมบุ๊กเบอร์หนึ่งสร้างโอกาสเบอร์สอง job score The way I learned with 4 stages. Building up, first stage, it's where you, within your own field, within your own half. Building up, second stage, is when you are doing it in the opposing team half, and imagine that the defending team, is all put in low block, and you still are circulating the ball between your backline players, so you are developing a stage that is closer to the opposing goal, and then we will have the creating and the scoring. 4 stages, how I learned. ตอนเราเขียนมี4จังหวะเดี๋ยวนี้เราอธิบายมีแต่2แต่ว่าตอนเราเขียนมี4เบอร์หนึ่งเป็น build up อยู่ในโซนตัวเองเบอร์สองเป็น build up อยู่ในโซนของผู้ต่อสู้เบอร์สามเป็นสร้างโอกาสเบอร์4เป็น job score แต่ว่าสุดท้ายเราคิดว่าเนาะมีแต่2จังหวะเบอร์หนึ่งเป็นสร้างโอกาสเบอร์สอง job score As you see, I also adapt. I talk to you about this because this is a matter of choice. It's a matter of how you see the game. If you feel comfortable in having 4 stages, go for it. The only thing that I would tell you is that the more you break things down, the more it's difficult to put everything back together again. So, when I use this, I usually divide in how I build up in my own half and how I build up in the opposing team half. And then, obviously, the last moment, the scoring aspect. So I usually actually use 3 moments when I analyze the game or when I create the game model or the exercises. สุดท้ายเราจะพอเจ้าถ้าพอเจ้าอยากใส่4จังหวะเนาะเบอร์ด1 2 3โอกาสกับ job score เราจะพอเจ้าแต่ว่าเราแนะนำให้พอเจ้าเฮ็ดง่ายสำหรับพอเจ้าและง่ายสำหรับนักกีฬาตอนพอเจ้าอธิบายเฮ็ดเป็น1กับ2เนาะ3โอกาส job score Even here, there are differences when you distinguish between the stages of play. When you are building up or creating, usually you have more players involved. It's a more relational game. If you are doing it in your own pitch, usually you have more time, not that much pressure. And as you move up the pitch, time and space are getting more expensive. And so, the velocity of the actions increases, the concentration of the defenders increases too, and that influences the difference between you moving from creating in your own half and the opposing team half. แต่ว่าตอนพอเจ้าสร้างโอกาสมีสร้างโอกาสอยู่ในโซนตัวเองตอนพอเจ้าสร้างโอกาสอยู่ในโซนตัวเองนักกีฬาไล่แล้วมีเวลาบ่ต้องใช้ความไวบอกอันนี้เราแต่พอเจ้าเนาะแต่ว่าตอนพอเจ้าสร้างโอกาสอยู่ในโซนของผู้ต่อสู้
บางทีนักกีฬาโบราณเพราะว่าพวกเจ้าบ่ใส่กองหลังแล้วหรือบ่มีเวลาพวกเจ้าต้องใส่ความไวเนาะอันนี้บ่คือเนาะมีสร้างโอกาสอยู่ในโซนตัวเองกับสร้างโอกาสอยู่ในโซนตัวโซนของผู้ต่อสู้ So imagine, you are building your game model, or you are now reviewing it, refreshing it. This gives you a structure, a possibility. Let me start. Tactical formation, moment, the phases of play, and you go from that and you define how your team wants to play. This was just to give you the idea that you can write it like this. It's no problem. I'm not the police. Whatever you feel that is more in touch with how you see the game is fine. But this gives you structure and helps you creating the exercises for your team. จนพอเจ้าเฮ็ดแปลนฝึกซ้อม Thank you จนพอเจ้าเฮ็ดแปลนฝึกซ้อมแล้วนี่นะพอเจ้าง่ายเนาะเบอร์หนึ่งพอเจ้าเฮ็ดเกมบุกหรือเกมรับถ้าเฮ็ดเกมบุกพอเจ้าเฮ็ดเป็น counter attack fast attack หรือ positional attack สุดท้ายพอเจ้าอยากเฮ็ดเกมบุกอยู่ใส่อยู่ในโซนตัวเองอยู่ในโซนของผู้ต่อสู้พอเจ้าอยากเฮ็ดซ้อมสร้างโอกาสหรือเป็นจบสกอร์เนาะต้องคิดว่า1 2 3 4ค่อยอยากเฮ็ดหยังถ้าพอเจ้าคิดแบบนี้เนาะตอนพอเจ้าเฮ็ดแปลนฝึกซ้อมมันบ่ยากพอเจ้ารู้แล้วเป้าหมายของพอเจ้าเป็นหยัง And remember, you are not your game model. Remember to put there predominantly. This is how I predominantly like to play. This is how I intend to spend or to actually perform in the game. It can happen in games that you have to always win counter-attack, games where the other team, because of the way they play, they break the game. How are you going to do the positional attack? It's not easy with teams like that. Always pressing you, always throwing through long balls to your back line. So it's a matter of predominance. How you spend most of your time, or what you want your team to spend most of its time performing. พอเจ้าเฮ็ดแปลนฝึกซ้อมเบอร์หนึ่งพอเจ้าต้องเจออันสไตล์ของพอเจ้าเป็นหยังพอเจ้ามักสไตล์แบบใดระบบพอเจ้าใส่ระบบใดแต่ว่าอย่าลืมพอเจ้าบางทีอาทิตย์นี้นักกีฬาเจ็บหรือบางทีอาทิตย์นี้พอเจ้าเตะกับทีมที่เตะมีแต่เกมรับเนาะหลังหาเนาะหรือพอเจ้าเตะกับทีมที่มักเป็น counter attack ตอนพอเจ้ามากับแปลนฝึกซ้อมแน่นอนพอเจ้าต้องรู้อันนี้เป็นสไตล์ของคอยเนาะแต่ว่าในจังหวะนี้ผู้ต่อสู้เนาะเราเตะระบบใดหรือบางทีนักกีฬาเจ็บหรือบางทีนักกีฬาบ่ฟิตพอเจ้าต้องคิดตัวนี้ตอนพอเจ้าเฮ็ดแปลนฝึกซ้อม It was not the goal of these days to talk about systems of play. If you are interested and you want to, we can talk amongst ourselves too. I just want to bring you here this idea. I'm not crazy, I know there are players missing there. But if you think about it, it's difficult. When you watch a lot of games with all of your experiences and careers, it's very difficult that you come upon, that you face a team, or that your own team plays with less than this. It's very difficult to find. It can, I'm not, hey, there is always one person that does things differently, it's fine. Usually it's very difficult to find. Under than 3 back players, less than 2, very difficult to find, and less than 1 striker. It can happen in some cases we might need to put everyone back. I will put those examples there. But this to give you the idea that just by putting these players here, you are defining your tactical formation. And this choice means everything. อันนี้เป็นพื้นฐานของพวกเจ้าเริ่มกับระบบของตัวเองกับระบบของผู้ต่อสู้ทุกทีมใส่นะครับผู้หนึ่งเนาะผู้มีทีมที่ผู้ใส่นะครับเบอร์สองกองหลังเนาะตรงของทีมของพวกเจ้ากับผู้ต่อสู้มี3 คนขึ้นไปเนาะผู้มีทีมที่เตะหลังสองเนาะอยู่กันคือกันต้องมี2 คนหรือ3 คนหรือ4 คนแต่ว่าคนเดียวอยู่กันบ่มีเนาะแล้วกองหน้าคือกันต้องมีคนหนึ่งบ่มีทีมที่บ่ใส่กองหน้าเนาะ Any goalkeeper coach, former goalkeeper here? No? มีผู้ฝึกนะครับบ่อยู่นี่ I'm okay. Sometimes, I'm sure it happens with you too. If we could, we would take this one, but the laws of the game says that we need to have one. This one we cannot touch. Sometimes it would be better. Sometimes they would prefer to play here too, it seems. Okay, but as you see, obviously, the tactical formation doesn't need to be only 3 lines. It's usually
an easier way for us to talk about the game between ourselves. But it's true that we can have all these intricacies, the 4-3-1-2, the 4-2-3-1, and then you are talking about 4 lines. It's fine. It's no problem. I play in the 4-4-2 diamond, where we have 3 lines in the midfield. But imagine if you are to talk about the game and trying to create exercises that instead of putting here, that I would put another extra 2 lines to create the idea. That would not be good for me. So that's why you usually talk in this type of dimension, but obviously you have all those possibilities. ตอนเราอธิบายนี้เนาะมี1 2 3มีลายการกับหน้าเนาะแต่ว่าอยู่ในเกมเนาะบางทีสตาร์ทของพวกเจ้าเป็น 4-4-2 เป็น Diamond Shape อยู่กันเนาะเป็น 4-1-2-1-2 เนาะเป็นคือมี5เนาะอันนี้สุดท้ายแล้วแต่พวกเจ้าแต่ว่าเราอยากอธิบายให้พวกเจ้าเข้าใจผู้ยาก I never faced this, but it's true that sometimes within the game you have the idea, the initial setup, but the way the team is attacking and the opposing team is defending, this can actually happen. Okay, it's not that usual that you see, but my idea here is to go through these possibilities for you to show that when you put different numbers of the remaining players, you are talking about those 4 players making the difference between you and your opposition. เนาะอีกตัวนึงนะครับตรงนี้ผู้หนึ่งกองหลังตรงนี้3หรือ4หรือ5แต่ว่าตรงนี้3เนาะกองกลางตรงนี้2กองหน้าตรงนี้1แต่ว่าสุดท้ายเนาะพอจบมีหลายอย่างที่พอจบเฮ็ดได้เนาะบางทีเตะหลัง5บางทีเตะกลาง5บางทีเตะหน้า4เนาะแต่ตอนพอจบมีบ้างเนาะแล้วแต่สตาร์ทของพอจบ I almost didn't put this, but I said, since we have lost the possibility to play a European Championship playing against a system like this. And because I've seen it, maybe you have too, this sometimes happens. We were in the playoffs, we won 1-0 away in Poland. Tough game, always like this, 6-3-1. They don't leave there. We scored one goal away. It was looking good for us. And at home, first 30 minutes, corners, crosses, 3-0. Against a team like this, that then puts themselves 6-3-1, you are in a lot of trouble going forward. It's very difficult. It might not be so much eye-pleasing, but it exists. เราเคยมีกรณีนี้ที่ผู้ต่อสู้ที่หลังหกเนาะเราบอกว่าตอนเขาเจ้าไปที่กับทีมชาติโปรตุเกสอยู่ประเทศโปแลนด์เขาเจ้าชนะ1-0แต่ว่าตอนโปแลนด์มาที่อยู่โปรตุเกสหลังจาก30 นาทีมี3-0แล้วสำหรับทีมโปแลนด์เขาเจ้ามีเป็น set pieces 3เนาะหลังจากนั้นเขาเจ้าที่หลังหกตอนผู้ต่อสู้ที่หลังหก3-6กันงานหลาย Obviously, guys, like you know, just a matter of putting upwards or forwards, it changes. This is just to give you that idea of the position. And for me, the most important thing to tell you, because sometimes we tend to believe otherwise, there's no perfect system. There is not, I'm sorry. I would like you to prove it. If you can, I'm up for it. I'm available to learn, always. But from the experience, the study and everything, there's no perfect system. Sometimes you have coaches that by winning in a certain system might believe it, fine, I respect it. But the truth is, when you look at the disposition, each system has advantages and disadvantages. There are spaces that they leave open and there are spaces that they occupy. You need to know which ones might hurt you and which ones might hurt the opponent. That's the important thing. เราให้พระเจ้าเข้าใจดีๆบ่มีระบบที่ดีที่สุดบางทีปีนี้พระเจ้าสนายแบบ4-3-3นี่นะพระเจ้าใส่4-3-3เสียบนะพระเจ้าต้องรู้ก่อนพระเจ้าใส่ระบบอันนี้จุดอ่อนของระบบอันนี้จุดแข็งของระบบอันนี้คุณภาพของนักกีฬาอันนี้ประสบการณ์ของนักกีฬาอันนี้เป็นวิธีคอยเตะเนาะพระเจ้าต้องคิดหลายอย่างหลังจากสุดท้ายเนาะพระเจ้าต้องคิดว่าโอเคคอยใส่ระบบนี้ได้หรือเปล่าเนาะบ่มีระบบที่ดีที่สุด And once again, remember,
if you haven't thought about it before, the idea of having your attacking system and your defending system. Maybe your team does it by themselves. Sometimes it happens. If the coach only says 4-3-3, 1-4-3-3, doesn't matter, puts them there. But the truth is, if you have that defined, you can put the team when it's defending in a 4-1-4-1, for instance. But at least they know what's expected of them throughout the game when they are attacking and when they are defending. สำคัญสุดให้นักกีฬาของพวกเจ้าเข้าใจพวกเจ้าที่ระบบใดตนพวกเจ้ามีบ้านเกมบุกเข้าใส่ระบบนี้เดี๋ยวตนพวกเจ้ามีบ้านเกมหับพวกเจ้าใส่ระบบใด You will get tired of me saying objective, subjective, objective, subjective. But I don't want to constrain you when there are things when you might think otherwise and that are acceptable. There are many ways in which you can divide the pitch. This matters, it matters. It matters for the exercises when you are defining zones where your players actually play. There are systems that define 9 spaces, 9 zones here, 9 zones there. When we work, we usually opt for the 3/3, to separate the 3/3, even in terms of practice. Also, some of you were players. The more lines, the more markers you put on the pitch, sometimes instead of helping the idea, it's killing it. Okay? So, because sometimes you might see pitches like this, it's amazing when you are watching the video. Amazing. It's very good for analyzing training. But sometimes for the players, even in terms of their unconscious brain, it's extra references that are not there in the game. อันนี้บุพิดบุทึกบางคนคิดว่ามีแต่9โซนบางคนคิดว่ามี18โซนบางคนคิดว่ามีแต่3โซนบุพิดบุทึกแต่ว่าบางทีมีถ้าพวกเจ้าอยากใช้เป็น18โซนให้นักกีฬาสับสนอันนี้สุดท้ายเราเทสต์ของพวกเจ้า But have this idea, put it on paper. What you already have in your brain, write it down. And see, sometimes we don't like to. Nowadays, there's a lot of talk about half spaces, and rightfully so. They are very important, very, very important. We don't actually draw this on the pitch when we are doing exercises, but it's important that you know where they are and that you can explain to your players that within this area, I want you to behave like this because the striker will do that. And another thing, if I can go forward. Yes. Also, have an idea in terms of risk zones. A little bit conservative. Your red zone might be up to here. Sometimes you might see it only here. Nowadays it's getting crazy. Sometimes there's no red zone. Or a zone with, for you, it's 0 risk. Go ahead. อันนี้เดี๋ยวพวกเจ้าแต่ว่าต้องพวกเจ้าต้องเข้าใจดีๆ1 2 3เป็นอย่างใส่แต่3โซนเป็นอย่างใส่แต่9โซนเป็นอย่างใส่18โซนถ้าพวกเจ้าอยากใส่18โซนพวกเจ้าต้องเข้าใจเขาเจ้าเรียกว่าเป็น half space ถ้าพวกเจ้าอยากใส่18โซนพวกเจ้าต้องอธิบาย half space มีอย่างให้นักกีฬาต้นเก็บปุ๊บต้นเฮงติดเกมครับถ้ามีแต่3โซนพวกเจ้าต้องรู้อันนี้คือแคทสีแดงเป็นแคทที่อันตรายสำหรับพวกเจ้าเวลาอันนี้แล้วแต่สตาฟของพวกเจ้าบางทีแคทสีแดงพอครึ่งดึกบางทีแคทสีแดงบุมีเลยแล้วแต่สตาฟของพวกเจ้า Subjective. But this is actually close to our idea. And we have worked so far with 0 risk in the back. And we can talk about this in the last day, in the last session if you are interested. But we get players, and that can happen to you. But imagine a national team. Players that in their clubs, this might not even exist. It's the goalkeeper pressing, receiving, under pressure. With us, my coach we used to tell our goalkeepers, if you want to build, go to construction work, not here. Here, no, not to build. 0 risk. Especially when you are in competitions, when you can be eliminated, when there's rounds instead of the long run, getting 1 goal behind because of a mistake in the back can cost you deeply. But this just gives you the idea about there's different risk zones, risk safe zones. You can define 4. It's up to you.
but it will help you when you are doing also your exercises. บางทีพอจออยากใส่ซีโซนเนาะอันนี้อีกตัวนึงแล้วแต่พอจอบางทีตอนเราคุมทีมสัตว์โปรตุเกสสำหรับเราบุมีเขียนเตียนแต่ละเพราะว่าเราบ่อยากนะครับสวยเรื่องบิลด์อัพสร้างโอกาสเราบอกว่าถ้านะครับอยากสร้างเราไปเฮ็ดโคสร้างเนาะแต่ว่าบ่ต้องเตะบอลเนาะอันนี้แล้วแต่สไตล์ของผู้ฝึก Now, I will display here a little bit of the idea that I have. It could be any one of your idea. It's not the best. I won't go into all the details. I'll just go over it, just to give you an idea of how much basic a game model can be and how it can direct our training sessions over these next steps. Starting from this statical formation. You either call it 4-4-2 diamond, you can call it 4-3-1-2, whatever you. เดี๋ยวนี้เราอธิบายไอเดียของตัวเองเนาะอันนี้คือการเนาะบุพิบุทึกเนาะแต่ว่าไอเดียของตัวเองที่เราอยากใส่ระบบเป็น4-4-2แต่ว่าเป็นยูกันเป็น Day1 chain เนาะสุดท้ายเป็น4-1-2-1-2เนาะ Don't focus too much on the numbers. Different cultures also have different playing position per number. This tactical pad, as you know, I left it there just to give a little bit of structure. อันนี้เป็นไอเดียที่เราให้ครับพวกเราสื่อ I put here an adjustment. What the alternative? Adjustment. You can have that in your system. In our team, with the players that we could select, we had wingers. That if we put them up front, sometimes we could be missing out on some of their best abilities. And so sometimes if we were facing a team that had a right back that struggled a lot in terms of turning, why not adjust? Okay, we put a winger there. It's still the same basic with a little adjustment. No problem. อันนี้คือเราเป็นระบบ4-4-2แต่ว่าเราเขียนโดยนึงคือบางทีผู้ต่อสู้มีแบกขวาบ่ไหวเนาะบ่มีความไหวหรือบ่เก่งเนาะหรือบางทีเรามีเบอร์11เนาะปีกซ้ายที่มีความไหวเนาะเราใส่เราเป็นปีกบ่เตะหน้าซองเนาะแต่ว่าใส่ปีกผู้นึงให้ปีกซ้ายซื่อๆบ่แม่นปีกขวาเลยเป็นปีกซ้ายจริงออกเนาะแต่เราเตะกองหน้าเตะคนเดียวเนาะอันนี้เป็นไอเดียเนาะอันนี้เป็นระบบ4-4-2แต่ว่ากับไอเดียอื่นๆใส่ปีกซ้ายจริงออก And sometimes it's not a matter of practicing a lot of time in this system. National team, come on. Sometimes it's 5 minutes like this, but then to go over the video to show them, because sometimes you can be within the game and you say, Francisco Conceição, you in the left, you stay up front. But that's for the team to know, we need to change our behaviors. This guy now knows that he has a player to put the ball in his feet and to go to the 1v1. It's different if he was more centrally positioned. นั่นเป็นอย่างนี้เดี๋ยวนี้แบ็กไซด์เราผู้มีปีกจริงออกเนาะตอนเรามีบ้านเราสามารถส่งบ้านให้เราได้เนาะเราสร้างพื้นที่บ้านใหม่ให้เราจริงออกเนาะอันนี้ตอนพอจอมากับไอเดียใหม่คือมีปีกไซด์จริงออกเนาะพอจอต้องอธิบายให้นักกีฬาคนอื่นพอจอต้องการอย่างกับนักกีฬา An alternative formation, 1-4-3-3, and here you could also then position your players how you would want them to defend if it was like a 1-4-1-4, because there are always players in your setup that are not that defensively engaged, and so put it down. อันนี้เป็นอย่างนี้กันนึงเป็นระบบ4-3-3แต่ว่าบางทีตอนพอจอมีบ้านเป็น4-1-2-1อันนี้แล้วแต่สไตล์ของพอจอแล้วแต่คุณภาพของนักกีฬาบางทีกองหน้าจับตำแหน่งบ่ได้บางทีพอจอมีความไวหรือบุฟิตเนาะพอจอต้องคิดว่าอันนี้เป็นนักกีฬาที่คอยใส่ได้อันนี้เป็นระบบที่คอยใส่ได้กับนักกีฬานี้ And I know this is a bit conservative. If you look at this, okay, we are talking about two tactical formations, same four in the back, same balanced midfielder. It's not that alternative for the risk at the end of the game. It could be. Instead of this, what sometimes happens when you have a back four, what you usually do, you take one of these guys away or you put the center back up front, have it clear, have it defined, practice a little bit, have your players know what you expect of them in each moment of the game.
ระบบสองอย่างเป็นระบบที่คล้ายๆกันเพราะว่านะครับมีคนหนึ่งเนาะแน่นอนห้องแรกมี4 คนลูกคนหนึ่งยุคยานมี2 คนมีแต่หน้าเราเขียนหน่อยนึงเนาะเราเตะนะมี3 คนเนาะปีก2 คนนะคนหนึ่งแต่ว่ากับระบบ4-4-2คล้ายๆกันแต่ว่าห้องน้าเรามี2 คนอันนี้เป็น2 ระบบแต่ว่าเป็นคล้ายๆกันเนาะแต่พอเจ้าใช้อยู่ในเกมได้เนาะบางทีพอเจ้าเขียน4-4-2เป็น4-3-3เราเทสต์ของพอเจ้า And the reason I don't know the system of play or the tactical formation of Mazda, but usually not that many teams use the diamond. We don't see them too often. And usually, I don't know where that came from. I don't know if you've heard of it, but in my reality it happens a lot. Oh, it's a very difficult system to practice. Oh, it's very difficult. Oh, you have to have club. It was the one we used with very little time to practice. And so it was like a challenge. Let me see if we can put this in place with the team and let you all be part of the process as well. เราบูเนาะระบบของทีมมาสด้าระบบของทีมช่างน้อยเราบูแต่ว่าพอเจ้าพูดตรงที่ว่าโอ้ใส่ระบบดีระบบนี้มันยากหลายหรือใส่ระบบดีง่ายๆนักกีฬาเข้าใจบ่ยากเนาะอันนี้คือกับทีมชาติโปรตุเกสเขาเจ้าบ่มีเวลาเพราะเป็นทีมชาติเนาะบ่แม่นว่านักกีฬาซ้อมทุกมื้อหลายอาทิตย์หลายเดือนปกติคนส่วนใหญ่คิดว่าใช้ระบบ4-4-2เป็น Diamond Shape มันยากเนาะแต่ว่าเราใส่ได้เขาเจ้าซ้อมบ่โดนแต่ว่าเขาเจ้าใส่ได้ I didn't mean to be very extensive. If you actually put all your ideas, you will see that you end up, hopefully, with a big document. But that's not what the players want and what's best for you and the team. So what I will actually show you are the basics of a playing style that we apply. The very, very basics. And you can see, when we are creating in our own half, high tempo. No stopping the ball to wait for pressure. There are teams that do it. Even some of the Guardiola teams do it. Sometimes they want to attract pressure to leave the space. No. Receive the ball, pass the ball. Receive the ball, pass the ball. Always the ball moving. Zero risk. We talked about it. Discover our middle and front line players. They don't drop. We want them to discover up front. And this as a main reference when we are building up from the back or on our own pitch. Avoid those side passes. Avoid them. In our idea, when we see like the fullback, the left fullback, because the risk of a parallel pass when there's no angle for the center back to receive or the defensive midfielder, the risk of this being lost and the space it leaves to lead into a counter, you get your heart or everything. You are in a bad position. My name is topics. อันนี้เป็นบิ๊กอย่างเนาะจนพวกเจ้ามีไอเดียอันนี้เป็นเกมบุกที่เขาอยากใช้พวกเจ้าตรงนี้พื้นฐานเนาะเป็น1-2-3-4ที่พวกเจ้าสามารถอธิบายให้นักกีฬาได้เพื่อให้พวกเจ้าเข้าใจมันบ่ยากเนาะนี่1-2-3คืออยู่ในโซนตัวเองเขาอยากใช้ความไวหรือบางทีอยู่ในโซนตัวเองบ่อยากใช้ความไวอันนี้เราแต่พวกเจ้าแต่ว่าตรงนี้1-2-3-4-5แล้วแต่พวกเจ้าแต่ว่านี่มันพื้นฐานของสไตล์ของพวกเจ้าจนทีมพวกเจ้ามีบ้านเกมบุกจนทีมของพวกเจ้ามีบ้านเป็นเกมรับ You have already, or you will devise better game ideas than this. I'm not here thinking that this is the best one. I always want to make that sure. Regarding the your opponent half, maintain that high tempo, that fast ball circulation. The risk will be bigger, and the risk of losing balls obviously increases because there's also more opponents. Try to discover frontline players in depth. This is not something to take lightly. The game nowadays, worldwide, is getting a little bit too much alike in terms of coming to the ball, dropping to receive, support. Everyone wants the ball in their feet. There's fewer and fewer game models or players going for the run. Even if they don't receive the ball, make the run. So this is an important aspect of this overall idea. อีกอย่างหนึ่งคือกับระบบเนาะบ่มีระบบที่ดีระบบที่บ่ดีอันนี้กับไอเดียคือกันมีจุดอ่อนกับจุดแข็ง
ถ้าไอเดียของโค้ชเป็นใส่ความไว้ตอนโค้ชมีบาดอยู่ในโซนตัวเองอันนี้เราแต่โค้ชแต่ว่ามีจุดอ่อนกับจุดแข็งเนาะแต่บางทีโค้ชใส่ความไว้โค้ชมีโอกาสเสียบ้านเนาะความมันอันตรายอันนี้มันโค้ชต้องคิดก่อนปีนี้โค้ชอยากใส่ไอเดียนี้เนาะจุดอ่อนของไอเดียนี้เป็นอย่างจุดแข็งของไอเดียนี้เป็นอย่าง And I'm always very wary because sometimes you are looking at this and the truth is, I want this for my team too. It's like when scouting players. Did you ever stop to think that if I ask each and every one of you, do you want two players? Fast player or slow player? Fast player. Strong on 1v1 or not so strong on 1v1? So, all in all, in the end, we are looking for some of the same things. But you see, simple wording, not football interactions, call it principles of play, if you will. Imagine, for us, what we will practice. Center backs. I will do it more like this, talking instead of looking at what I've written down, okay? I feel more comfortable that way. You want to use? No, okay. Center backs. They don't come inside the... I don't want them here. If there's no pressure from the opponent, they receive, they turn and they go. If they are here, but we have the opponent close to the opposing team here, zero risk. Always connection to the main ideas. อันนี้คือการเนาะกับเกี่ยวกับตำแหน่งกับสไตล์ของโค้ชกับตัวที่ไอเดียที่โค้ชอยากใช้อยู่ในเกมเนาะอันนี้โค้ชต้องเข้าใจจุดอ่อนกับจุดแข็งของระบบของไอเดียของโค้ชคือบางทีโค้ชอยากกองหลังมาอาบ้านอยู่โซนของนะครับบางทีโค้ชอยากได้เนาะสำคัญเป็นให้โค้ชอธิบายให้นักกีฬาโค้ชอยากได้อย่างและอีกอย่างหนึ่งแน่นอนโค้ชต้องซ้อมเนาะอันนี้เป็นทุกเกมโค้ชต้องซ้อมแบบนี้เนาะ No dropping back. No, I don't want you here. No dropping back. Wait. Let this guy solve the situation. Try to find the space behind the front line of the opposing team. This guy never moves outside of his scope. He's not a player to be all over the pitch. It's like the lighthouse that I was talking about. It's the balance of the team. And I don't want him here. And sometimes we tend to copy each and every one. We all pass by it. We see a team doing, the center mid drops here. And we follow the idea, but we don't know why that started. What was the actual coach that did it, wanting to do that? But sometimes it just looks good and it's a quality player. You stay there. You can imagine with us, sometimes we have to stop training there. There. Because they come with it's not their fault sometimes. The player wants to do what they want. The player doesn't want to go against the coach. But he is so constrained because of the club that it's normal that he wants to do it. Just to give you further ideas. คือบางเบอร์หกเนาะบางทีโค้ชบางคนมาจนเบอร์หกมาเอาบ้านอยู่นี่เนาะอยู่แถวนี้เนาะอันนี้เป็นเบอร์หกบางทีเป็นสไตล์เดสราเนาะเอาเบอร์หกดรอปเลยเนาะมาเอาบ้านอยู่แถวนี้หรือทีมอื่นเอาเบอร์หกเป็นฟรีเลยถ้าเราอยากไปอยู่ฝั่งนี้เราไปได้เดี๋ยวแต่หรืออีกอันนึงยันเบอร์หกอยู่กันผู้ให้เราลงมาจนพอเจ้าซ้อมถ้าเรามาเอาไว้อยู่แถวนี้หยุดบอกเจ้าคืนอันนี้คอยเจ้าอยู่ทำอย่างนี้เลยเนาะ I gotta confess to you right now. I have 20 minutes. I will struggle a little bit. I ask for your patience as well. Also the fullbacks. Nowadays you see, think about it. It's not wrong, it's not right. Just think about it. Fullbacks nowadays, you start to build them, and the guys sometimes they are over the wingers. I'm exaggerating. Over here, they put themselves behind their marker or their opposing team player that's in the area. And they are there. Oh, but my team is very offensive. Even when I set them up, fullbacks up ahead, offensive. But I can get the ball to them. So what is the ideal word? We struggle with that also within our team. Oh boy, it was a struggle. To tell them that, stay here, you need to connect with the opposing team. Winger, the man here.
If you go here, does he follow you? If you drop back, does he follow you? It will open space. He doesn't follow you, you will have the space to receive the ball, and you are open to the game and to search behind the front line, behind the middle line, to give you the coherent idea of how we want to do. ที่ใบเป็นอย่างเนาะตอนเราคุ้มสัตว์โปรตุเกสเนาะเรามีแบ็กไซด์กับแบ็กขวาที่มาขึ้นเพราะตำแหน่งตัวปีแต่ว่าเราไม่ต้องการแบบนี้เป็นอย่างเราอธิบายหาแบ็กไซด์กับแบ็กขวาถ้าแบ็กไซด์อยู่นี่เนาะอันนี้เป็นอย่างถ้าแบ็กไซด์อยู่นี่ถ้าปีกของผู้ต่อสู้เราสร้างพื้นที่แบบนี้เท่านี้ถ้าเราบ่มาอยู่นี่เราอยู่คนเดียวเนาะอันนี้เป็นตัวที่เราอยากเห็นเนาะแล้วอยากนักกีฬาเข้าใจแบบนี้อันนี้เป็นสไตล์ของเราเนาะบางทีเราไม่อยากแบ็กไซด์แบ็กขวาคือไล่โค้ด And I'm sorry, I don't know all of your careers. Some of you maybe played in the midfield, and obviously you want the ball in your feet. You prefer to have it yourselves than usually these guys. If they were good with the ball in their feet, it's like the goalkeeper. They wouldn't be here, they would be further up the pitch. But if in terms of the idea, it's about going against it. Can I see? So, you see here, you can create these basic diagrams for yourself. It's not that you need to show this to the players, only in case you are finding it hard to get your idea across, or it's a foreign player and you really want to get him a visual of what you are looking for. เรานี่นะพอเจ้าเห็นแต่ยังเริ่มชันซีคือกันโมเมนต์แต่สำหรับนักกีฬาแต่ว่าเป็นสำหรับตัวเองคือกันคือแบบนี้พอเจ้าผู้ว่าพอเจ้าต้องการอย่างอันนี้ใส่ได้หรือใส่ไม่ได้อันนี้จุดอ่อนจุดแข็งของระบบนี้เป็นอย่างเนาะอันนี้เป็นให้คิดเองเนาะ These are the type of movements that basic ones that we want to instill in our team today. And we want our wide midfielders, they always start from inside, not outside. There's that tendency too, when the build-up starts, that they want to be open. But then, huge gap in the midfield. For us, you start inside, and then when the ball gets here, that's straight into the movement. And then you see, are you a passing option? If no one follows you, if someone follows you, you can stretch the game to the forward diagonal run of the striker. Always read the number 10 as an internal solution. If I can say one more thing, don't give too many options. I know you want it all. I want it all too. Like that Queen song, I want it all and I want it now. But there's even studies in terms of skill acquisition and everything, that the moment that you have more than 3 options, your time to decide drops. Or better, it gets bigger, it enlarges, you take more time to decide. Many options, it's like, can I hear? Yes. I don't make decisions in restaurants, I just can't. With so many options, my wife, I just can't. That's when and sometimes you go when you have 100 plates. But this is studied. So, if I can give you a piece of advice, 3 option stops, the best ones, sometimes you might add in a 4th one, okay, have the main ones, and then maybe the support ones. If this doesn't work, these are the players or the actions that I want you to look at. No, no worry. No, คือเราอยากพวกเจ้าเข้าใจเนาะคือถ้าพวกเจ้าให้ option ไลท์พุทให้นักกีฬาถึงมี option 4 5 6เราเห็นอย่างเราให้เป็นอย่างคือเราตอนเราไปอยู่ร้านอาหารถ้าพวกเจ้าปึ๊บรายการอาหารมี100 200 no choice เนาะบางทีพวกเจ้าใช้เวลาไลท์พุทพวกเจ้ารู้เอาอันใดแต่ว่าถ้ามีแต่ option มีแต่3เนาะง่ายๆนักกีฬาใส่ความไว้ในเกมได้เนาะ And so, imagine, you know that the game won't go down like this. This only works on paper. But at least you have an idea when the ball in your own half, when the ball is with every one of these players, ideally, what will the others be doing? This is not to be like FM, the football manager or the championship manager.
It's not that idea. But it gives a structure once again to the functions, the spaces that you will want them to occupy. พระเจ้าต้องมีทุกเกมต้องมีไอเดียแต่ว่าพระเจ้าต้องรู้อยู่ในเกมมันก็คือว่าพระเจ้ารู้เนาะผู้ต่อสู้อยู่ไสผู้ต่อสู้มีจักรคนเนาะผู้ต่อสู้เก็บตำแหน่งหรือบ่เนาะแต่ว่าต้องมีไอเดีย Once again, when we enter and we are doing positional play, we are playing in the opposing team half, how is the team set up? It's not the same as before. Sometimes it might get these stranger setups. Okay, what do you want? Balanced midfielder, always in the central channel. You don't go away from here. He's one of, for me, for us, for these days, the idea is that when the team loses the ball, if it loses the ball, he will be one that will also be together with the center backs in a central area of the pitch, an important area of the pitch. Another aspect, these two guys, and this probably happens or has happened to you too, and I'm sure it will happen in one exercise that we will do. All the time it happens. The fullbacks not at the same time, not with me. With you, okay, fine. But have that idea. Not at the same time. Up ahead. If one is up ahead and the ball is on his side, you go inside. You give balance. You are attacking, but you are being a good option if the ball comes back, or if the team loses the ball, you are closer as well in the transition. เราอยากพระเจ้าอธิบายดีๆพื้นฐานของไอเดียเนาะที่พระเจ้าต้องการทางนักกีฬาเนาะคือเบอร์ 6เนาะพระเจ้าอยากเบอร์ 6อยู่การเดินตลอดเนาะตอนพระเจ้ามีบ้านเราเป็นผู้ที่สร้างโอกาสตอนพระเจ้าบ่มีบ้านเป็นผู้ที่ซอยเซ็นเตอร์แบ็คเนาะเป็นอย่างอีกการหนึงเป็นแกมแบ็คไซด์แกมแบ็คขวาสไตล์ของเราบ่ให้สองคนขึ้นป้องกันถ้ามีผู้หนึงขึ้นผู้ที่สองเราต้องแบลนซ์เนาะเราเก็บตำแหน่งเป็นกองหลังเนาะแต่ว่าบ่ให้สองคนขึ้นป้องกันแต่ว่าอันนี้เป็นพื้นฐานที่เจ้าต้องการจากนักกีฬาพระเจ้าต้องอธิบายให้นักกีฬาตอนพระเจ้าบ่มีบ้านตอนพระเจ้ามีบ้าน So, like you see, you have your principles of play. They can be very broad, high tempo, with a lot of passing among players, and then you can have these tactical missions, what you want each player to do. That's always important when you are creating the idea. This, when the ball is with our wide midfielder, the options that he has. Either the diagonal upward, up front movement from the striker, the number 10 inside, or the overlap of the player. You have different ideas. I'm sure they are all good. If you can share it with me, then I can copy for myself too. เนาะอีกการหนึ่งที่พระเจ้าต้องอธิบายให้นักกีฬาแน่นอนนักกีฬาต้องเข้าใจตอนพระเจ้ามีบ้านตอนพระเจ้าบ่มีบ้านนักกีฬาต้องเฮ็ดหยังอีกอันหนึ่งที่พระเจ้าต้องอธิบายให้นักกีฬาเป็นตอนผู้นี้มีบ้านพระเจ้าต้องการอหย่างจากนักกีฬาคนอื่นถ้าบิ๊กไซด์มีบ้านพระเจ้าอยากได้อยากบักไซด์เฮ็ดหยังอยากกองหน้าเฮ็ดหยังอยากกองหลังเฮ็ดหยัง Sometimes the good thing about distinguishing, building up in the opposing half, and then creating stage, sometimes it's good to have that extra stage because of this. Because of which type of final action before the shot do you want? Here I'm putting it together. But imagine when I talk about this execution, this serve, I don't like to call it a cross, to the second post, the far post, for a front sprint behind the back of the opposing team. This type of action, or the through pass for a diagonal, you can put them inside the creating if you decide to do it like that. Okay? ตอนพระเจ้าสร้างโอกาสเนาะเป็นแน่นอนต้องอธิบายให้นักกีฬาได้ต้องซ้อมคือกันเนาะต้องมีเป้าหมายพระเจ้าต้องการเป็นนี้มือแข็งเนาะตอนพระเจ้าซ้อมต้องอธิบายให้นักกีฬาต้องฝึกซ้อม Our number 10, always in between lines, sometimes when we play asymmetric, you remember, if we put a left winger, we had intelligent players too. That helped. So what this guy usually did, fall sometimes, instead of staying inside, to the right side, always balancing the team.
I just put this here because of the, you know, the layoff pass, the back pass. It's an interesting thing that, I don't know if you know, Johan Cruyff with the Dream Team, and you can find that documentary online, it's fantastic. From Barcelona, they made three episodes of that period, and there are still things there that resonate to today. And one interesting thing that I didn't remember from watching them play was that sometimes you could hear Baquero, and he never turned. And Baquero was saying, the crowd used to whistle at him, and he was only doing because Cruyff wanted. You back against the opposing goal, your goal is you receive the ball and you pass to the other midfielders. It's just a funny thing about the playing position and the idea. Là, testa comme kufu ituanu nanku parti continue que na koloni ti pojo ya versi petno ti or banti pojo ya versi kan pen pikwa le ora bo kan pen 6-3 le versi lo hai pe bien ton team Barcelona qui a pu en preuve non versi prend kraja pen konti ton lo mi ban lo song ban talot ha budget ha bepet fan ban bomak เพราะว่าเส้นบันคิดว่าเราโบซังทุกอย่างพวกเขาใจเป็นอย่างเราโบซังเกิด2 วัน5 หรือ 11 หรือ5 เดียวแต่ว่าอันนี้เป็นสาของผู้ฝึกเรามีเหตุผลเป็นอย่างเราตรงกันนักกีฬาเหตุนี้ต้องมีเหตุผลและเหตุผลที่พวกเจ้าสามารถอธิบายให้นักกีฬาได้ Here you could also consider it the creating point when we are reaching the end of our second build-up, our build-up in the opposing half. You choose the wording. How you want to attack the finishing zones. Probably you all have that. If you don't, make sure to have it. Define clearly who I want the first post to be attacked, the second, the penalty box entrance. Which zones are more valuable to you? Maybe tomorrow you will change a little bit your idea. Which zones are more valuable and which players should occupy them? ตอนเกมบุกเราแนะนำพระเจ้ามีบุตรคิดว่าให้กองหน้าเป็นฟรีสไตล์เลยแล้วแต่พระเจ้าบอกต้องอธิบายรายละเอียดที่พระเจ้าต้องการให้นักกีฬา And for instance, we change the type of cross that we want if the player is already in that specific position. It's not the same when he, the number 11, not the same as when he's wide or when he is already entering the penalty box. And if he doesn't have a cutback solution, we want him to make the volley to the second post. No, don't cross. I will try to make this work later today. No crosses to the front post, no big, not very strong. No. What we want is the ball to be lobbed to the second post. It's a thing that for the goalkeepers, it's hell. It's hell because they need to be waiting for anything other than that because they are covering the front post. That's their main priority. Either from a cross that comes here, if it's a cutback, this will be the part of the goal that he's mainly responsible for. But every ball that's sloped to the second post that obliges the keeper to do this and go, it's very hard for them. So you can have these little tweaks in terms of I will change the crossing and the way players attack depending on where the ball is. คือในกรณีนี้พวกเจ้าต้องรู้พวกเจ้าต้องเป็นอย่างจากเบอร์11เนาะมีคนมาสปอร์ตบอลมีเบอร์9เอาบอลอยู่ใส่เบอร์10ไปเห็นยังคือเราแนะนำเนาะเบอร์10เข้าอยู่ในโซนเนาะอยู่ถึงเลยเนาะคือเพราะว่านะครับเราเขียนแล้วเนาะเราต้องป้องกันโซนนี้เราถ้าพวกเจ้าเฮ็ดเป็นบอลเหนียวมันอันตรายสำหรับผู้ต่อสู้เนาะอันนี้เราแนะนำพวกเจ้าซื่อๆแต่ว่าสำคัญสุดให้พวกเจ้าเข้าใจเนาะจนมีเกมบุกหรือเกมรับเนาะในกรณีนี้พวกเจ้าต้องอธิบายพวกเจ้าต้องการอย่างจากนักกีฬา I removed here when we are transitioning to defend. I removed some of the images to make this faster. The idea, like any of you, what do you want when you lose the ball? Usually you want to get it back fast. Okay, how do you do it? And there's where there are differences. Sometimes, and I will go over it fast, sometimes you might want all, sorry, if you are watching, nothing special. Sometimes you might want your team all together to push
towards even the back line. Barcelona is doing that incredibly these last two seasons. We don't. Press, but the back line, drop back, cover your back, cover your back. That's what I want. That's the idea that we will practice. ในเกมฮัดคือการพอจต้องการอย่างจากนักกีฬาของพอจต้องการ pressing ball ต้องการ counter pressing ball ต้องการกองหลังขึ้นบีบเอาเลยหรือต้องการกองหลังป้องกันนอนโซนตัวเองอันนี้เราจะสตาร์ทของพอจ So we pass to the defending part where there may be some things that you might not have even seen before. It's not that much usual, at least it wasn't used to be like that, sorry. So the idea is that we want to condition the opposing team to come through the middle. And that's not that normal. I don't know if you've ever seen it. Nowadays it starts to happen, but before it didn't. The idea usually you always are taught that we want to constrain the opposing team to go to the banks, to the channels, the side channels. There's a logical idea behind it, the lines. There's more pressure, less space, less options. So usually the pressure is done that way. We do it differently. We close the sides, let them come through the center. And I will explain why. คือเกมฮัดเนาะปกติพอจอย่างผู้ต่อสู้เนาะใส่คือทางนอกเนาะเพราะว่าเก็ตยันจะได้สำหรับพอจเป็นอยู่ในแต่ว่าเราอยากทีมชาติโปรตุเกสเราอยากผู้ต่อสู้บุกอยู่ในเราสิอธิบายเหตุผล So you can put a setup when the opposing team is starting their build-up. Remember tactical formation defending. You can have a broad one, but you can be specific. It's not the same to say, I want to defend 1-4-1-4 when the other team has the ball. Okay, but where is the ball? If the ball is up there, are you going to position it the same way if the ball is here? And you can have that clearly defined. As you see, our setup, our goalkeeper, no more than this. Oh, no. Forget about videos, Bayern Munich, Barcelona. You stay here. That's all. This is where you can grab the balls with your hands. That's where you stay. When the ball is on the far side. And you start to see the strikers pulling apart. This is part of the idea that we will also go through. ตอนทีมชาติโปรตุเกสเริ่มจากเกมฮัดเนาะแล้วผมอยากนะครับที่สุ่มโพดในอีกอันหนึ่งพอจะเห็นเบอร์11กับเบอร์9เนาะกองหน้าสองคนข้าเจ้าจิงออกปกติพอจะตรงคิดว่าเกมฮัดตรงยับเข้าแต่ว่าสไตล์ของข้าเจ้าเป็นจิงออก I know by now I will go over the time. If anyone is not interested when the time rings, you do like they do with the coaches, with a white tissue to go away. I don't need to cover everything, but if you are interested, I'll stay 5-8 minutes more and I'll finish that. Okay? ก็ขอเวลาประมาณ5นาทีเนาะ So, the type of movements. Now you ask, why? It also comes with the disposition that you choose. So, this is where the strength, the advantage in terms of numbers is of this system. If I have 4 guys over here, I have a strength over here. Let them come through here. Another thing. And you probably seen it or thought about it. Maybe you are still not applying it. When you analyze teams, it's very hard that you find a team with 2 center backs that are very good on the ball. It's very hard. Only top and even those. It's very hard to find 2 players that can build from the back, carry the ball. And so, with this especially, we are always looking at the connection with the analysis model. Who is the most weak player? In terms of ball progression, when he's a center back. And that's the one I will free. That's the one I want to get the ball. So come with the ball. And then we will catch him here. That's the idea. เนาะเหตุผลเนาะที่เราอยากกองหน้าจิงออกเหตุผลที่เราอยากต่อสู้เรื่องเกมบุกอยู่กันเบอร์หนึ่งเพราะว่าอยากระบบนี้อยู่กันเรามี4 คนเนาะเราอยากมีโอเวอร์โหลดอยู่กันเรามี4 คน
เบอร์สองเราอยากเซนเตอร์แบ็กเนาะปกติเซนเตอร์แบ็กเป็นคนที่บางทีบ่มีคุณภาพเนาะจากบ้านสองบ้านอยู่ในสองคนนี้ประมาณ90%จากทีมมีผู้หนึ่งที่เราบ่มีคุณภาพเราอยากผู้นี้มีบ้านขึ้นกับบ้านเพราะว่าเราอยากผู้นี้ผิดพลาดเนาะ Listen, it's not the only way. You could have this and be turning the players, the opposing players to the bench. I'm just building you one idea. Always keep that in mind. And another interesting thing, I'm talking about the center backs. Listen, when you do this, and if you feel the same way as I do, if you haven't seen this too much often, we've done it these 15 years, these 17 years. It's how we approach the game. It's very interesting to see the way the other team reacts. Oh, they struggle. Oh, so when something is usual, maybe they have been faced with it before. But can you imagine the center back that wants to get rid of the ball to the channel, and all of a sudden he has a striker closing it and not letting him do it, and you have the fullback that wants the ball, but he can't get the ball because he has a striker closing it, and you create like we usually call it a crisis of tactical reasoning, because they get pissed. And sometimes the players inside, they don't know what's happening. They see something is not right. But since they have never faced with it before, it creates problems. เนาะเราให้ไอเดียซื่อๆเนาะแต่ว่าเราเห็นว่าเขาเจ้าเห็นแบบนี้เป็นเกือบ15 ปีแล้วกับทีมชาติโปรตุเกสเลยเขาเจ้าเห็นมันผู้ต่อสู้มันยากสำหรับผู้ต่อสู้เพราะว่าผู้ต่อสู้ปกติเราเห็นทีมย้ำเข้าจนบ่มีบ้านแต่ว่าเดี๋ยวนี้เอาคือจริงออกเดี๋ยวนี้ค่อยมีบ้านผู้ต่อสู้จริงออกค่อยต้องเห็นอย่างให้ผู้ต่อสู้สับสนเราคิดบ่ออกเนาะว่าปกติเราฮู้ตนค่อยมีบ้านค่อยส่งบ้านห้าบักใส่หรือบักกว่าหรือหาพิกใส่ให้กว่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้ค่อยมีบ้านผู้ต่อสู้จริงออกค่อยต้องเข้าในเนาะตนเข้าในค่อยต้องเห็นอย่างอันนี้บ่ปกติเนาะนักกีฬาคิดบ่ออก 5 minutes. 5 นาที Yeah? Ready to roll? Okay. So, this, when the opponent enters our own pitch, what we say? This is the line where we, can you imagine how hard this can be on the strikers? It's tough, because they are all the time, always like this, sprinting too close to the side, and over time, this tears them down. So, you should, when you think about these things, listen, it's not advisable to have an idea where your players are running 100 meters up and down. So for us, what we tell our strikers is, here, you stop. Halfway line, we need to solve this ourselves behind. So this is the main reference. Here, as a team, as a group, as we practice defensively, we need to solve this. They are still defending, but not actively so. Now, they gather energy for the other part. Our number 10, and I forgot to mention it here, our number 10, especially if there's a number 6 on the opposing team, a defensive midfielder, a balanced midfielder, always with him. But always on this side. If he goes over there, you stay here. No. Go. You are not creating me any problems. Stay there. I stay here. I want you to come. It's all about strategy. Sorry about that. No worries เนาะเดี๋ยวนี้เพราะจังหวะนี้ตอนผู้ต่อสู้มีบ้านอันนี้แยกของน้าสองคนคือคล้ายๆกับเดี๋ยวนี้มี8 คนอยู่นี่เนาะเดี๋ยวนี้เบอร์10เนาะเราต้องเห็นอย่างเราอย่างเบอร์10อยู่กับเบอร์6ของต่อสู้ตลอดผู้ให้เบอร์6มีบ้านเนาะเพราะอันนี้มันเกิดที่อันตรายถ้าเบอร์6มีบ้านเราสามารถสร้างโอกาสได้เนาะ One of the main disadvantages of this system, of this positioning, is when you play against teams that, because these guys will die, so to speak. It's very, very tiring, it's very fatiguing for them. But what we want, as much as possible, always support the fullback, never letting the fullback cut on 1v1 situations. So it's their responsibility.
And our balanced midfielder focus on this part. Yeah? Okay. Let me just explain this one. เนาะจุดแข็งของระบบนี้คือเราเห็นแบบนี้บ่ให้บุกสร้างโอกาสเนาะอันนี้เป็นจุดแข็งเนาะแต่ว่าจุดอ่อนมีพื้นที่ว่าอยู่นี่ถ้ามีผู้ต่อสู้ที่มักใช้สวิตช์บอลเนาะหรือเปลี่ยนเบื้องเนาะอันนี้มันยากสำหรับทีมของโปรตุเกสเนาะ What we will practice today, and I will show you a set of principles, or go over them quickly, for the back line. I think that's very important. Some of you might have seen some videos online of that defensive line work. We've done it forever. It's very important that your players know what you want. If they don't know what you want, anything goes. And I hope, and I believe, that by the end of these 3 days, it will resonate with you. You might hate the rest of the classes, but there will be one thing that you will say, oh, that was interesting. Because maybe you never thought about it. If I hadn't worked with my coach, and he was a former fullback, that's why he knew how important this was for him too. I wouldn't have learned it this way. And today, we will go over this with the players, if it's possible. It's about setting the rules of how you want the team to behave. When the ball is kicked, always 2 lines. Outside the area, always 2 lines. Work on it, show it. And it's not about just saying. If the players feel there's not punishment, but there's no consequence, it's just an idea, and it won't happen in the game. I guess you will get, because the idea is more or less the same. Okay, go ahead. เอาสีซ้อมอยู่เดือนนี้เป็นหลังสีเนาะแต่ว่าเรามาเก็ตเป็น2 ลายเนาะ3แบบ1เนาะแต่ว่าเราเสียที่ไปอีกอยู่เดือนนี้เนาะแต่ว่าสำคัญสุดให้นักกีฬาเข้าใจไอเดียของพวกเจ้าเบอร์2สำคัญสุดซ้อม There are teams that want 1 line. It's fine. When I was learning, I was even taught about teams that did like this, with the offside, with VAR these days. But why this matters as much as ever before VAR? Before you could protect yourself against opportunities from the opponent, but now that meter, that 10 centimeters, that 1 centimeter, can make the difference. Work on this. I will work on this today, and we will go over the disadvantages of the exercises and the advantages. Can I proceed? Just Yeah, sure. For us, the moment we are approaching the area, stop. Here is the final moment where there are 2 lines. And you see that I didn't put here just to put. This ball cannot go over here. He's not in the same line, he's not back, controlling, no. He has to be in front. Because if he is here, nowadays you have players that can do this. And it's dangerous. So, the reason why we can hold the line here is because he is not allowing the cross. เนาะอันนี้เราอธิบายรายละเอียดที่เราต้องการจัดของล่างเนาะคือในกรณีนี้เราอยากแบ็คขวาเนาะเราอยู่หน้าบ้านบ่ให้ผู้ต่อสู้เปิดบ้านและของล่างอีก3 คนเป็นคือ cover กับบาลานเนาะแต่ว่ามี2 line แต่ว่าฮอตโซนนี้เดี๋ยวนี้มีแต่ line เดียวเนาะ 2 more minutes, guys, I promise. 2 นาที So when we cross, why you say, why here? It's nice and it's good for the players to have references. And the visual references, for those who play, you know it better than me. You are not thinking about them, but with your peripheral vision, you know that they are there. And this, you can use it to create your principles because they are there. These are the marks that will be there in the game. And so, when we cross this part of the pitch, all 1 line. We trust this guy, and this guy doesn't allow crosses. ฮอตโซนนี้อันนี้สไตล์เราฮอตโซนนี้นักกีฬาผู้เล่นเดี๋ยวนี้แรงเดียวเนาะนี่คือบางทีนักกีฬาอยู่ในเกมเนาะบ่มีเวลาคิดเนาะคิดโดนแต่ว่าเราเห็นพออันนี้เซนสิเป็ดเดี๋ยวนี้คนผู้เล่นแรงเดียว And as we progress, another reference for our backline. They stop
at the goal area. Stop. First post, center, second post. And this is not to be discussed. They have to do it like this. And I can tell you, there are some disadvantages of this approach, which are the advantages, we can go over through it on the debate. Another thing. Come here. Yeah. Come here. I'm not here. No. I don't want my fullback to be overcome here. Some of you, I don't know if you are believing, I'm not making a mistake. Usually we are taught, to come, let him go to the line. Never inside. If he comes inside, to score the goal. Not here. Go inside if you have to. I will kill you. I will be up on you if you go over here. My defense is not prepared for you to be overcome here. Why this helps? You can do it differently, but see why this helps. This guy, this player, is not worried about covering here. He will not disposition himself. He will be worried to do the cover here. This helps him, this player, and this player. And what you see, a lot of the times, you know it happens. Players just don't know. They play. Sometimes it works because they are good, but if you have this reference, mistakes can happen. But it's harder for the mistakes to happen, and everybody knows what they need to do. Always. That's right. สุดท้ายมาบทจุดนี้เราเบอร์หนึ่งเราบ่ให้ผู้ต่อสู้อันนี้หน้าที่ของไปกว่าเราบ่ให้ผู้ต่อสู้เข้าโซนนี้เราอยากผู้ต่อสู้สองใบนี้เบอร์หนึ่งเบอร์สองเราอยากกองหลัง3 คนอยู่ในเส้นนี้บ่มีไปไม่นี้เพราะว่า1 2 3 คนผู้ต่อสู้เราเข้าอยู่ในโซนนี้บ่ได้เพราะอยู่นี้มีปัดกว่าเนาะเราต้อง2 ใบนี้ถ้าเราเราต้องส่งบอลอยู่นี้เราเขียนแล้วเราต้องป้องกันอยู่นี้ Listen, in terms of the transition I put here, it was if we have the space, go deep, fast. I'm not going to go over this too much. Thank you for the respect that you have. I know we have been 10 minutes past the hour. If you want me to explain in the chat, at lunch, whatever, and go through some of these ideas, more than happy to do so, and we will try to apply them later today also in the pitch. Okay? ขอบใจสำหรับมื้อนี้ตอนเช้าเดี๋ยวไปกินข้าวเดี๋ยวถ้ามีคำถามตอนเรากินข้าวหรือหลังจากนั้นมื้อนี้ตอนแรกพวกเจ้าสามารถถามเราได้คุยกันนะ If you have any doubts that you want to discuss now, we can go over them too. หรือมีคำถามอย่างนี้บ่ Or if your bellies are starting to make noise, it's okay. It's okay. Yeah, I know you want to get I saw you looking.